Horoscope Poisson du 20 octobre 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Vous serez bien décidé à profiter à fond des plaisirs de l'amour et votre fidélité sera très élastique. À votre partenaire de s'adapter. L'ennui, c'est que ses réserves d'indulgence risquent d'être épuisées depuis longtemps déjà. Des conflits pourraient éclater entre vous deux. Célibataire, les planètes Vénus et Mars conjugueront leurs influences pour donner une impulsion très favorable à votre vie amoureuse. Les rencontres se multiplieront et vous pourrez faire des choix heureux. Horoscope Argent. Les astres continueront à vous gâter sur le plan financier. Pluton et Jupiter vont agir sur vous au maximum de leurs possibilités. Non seulement ils vous aideront à gérer efficacement votre budget, mais ils pourraient aussi faire dégringoler dans votre escarcelle quelques dividendes provenant de placements judicieusement choisis. À moins que vous n'ayez droit au remboursement inattendu d'une créance oubliée. Horoscope Santé. Excepté un possible petit coup de fatigue, vous pourrez compter sur une bonne condition physique. De plus, les ennuis dermatologiques seront en nette diminution. Quant aux douleurs rhumatismales et vertébrales chroniques, elles se feront plus discrètes. Horoscope Travail. Dans le travail, journée d'orientation ou de réorientation par excellence. Il s'agira de démêler ce qui est embrouillé ou obscur. Dès que vous verrez clair en vous-même, recommencez, reconstruisez ou changez de voie selon le cas. Horoscope Famille. Vos relations avec vos enfants seront dans l'ensemble faciles. En ce qui concerne vos parents, des conflits sont possibles, mais vous trouverez le moyen de vous entendre. Avec vos frères et sœurs, tout ira bien. Si un différend vous oppose, ce sera le moment ou jamais de le régler. Horoscope Vie sociale. Vous aurez l'occasion de faire de nouvelles connaissances et même de vous lier d'amitié avec une personne qui aura une heureuse influence sur vous. Ne les décevez pas par une attitude trop réticente.